Asini roha madi kamu doho dame sian debata amata doho sian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu kata nahin ulungan di bagasan Kristus Yesus las marohata pajupa kita muse. Marhite-hite hata ni debatana marsaringar di minggu pasa puluwaluhon dung Trinitatis. Marhite topik pangurupion di hita di bagasan gowarni Jahoba. Diturpuk pertanyaan naniuhal sian Evangelium Markus bidusia ayat 30 lalu sangatu ayat 50 songonoma didok disi. Jadi dipakulingi si Yohanes ma ibana. Guru huidahami dosa halak napabaliho nakasibolis marhite-hite goarmu. Dang olo ibana mangihuton hita. Jadi hurarang kami do ibana ala sohita diihuton. Alai didok Jesus ma. Dang ora amuna ibana nian. Aidang tagamon icahan ni halakau. Dung jolo diulahon hagogoon marhite-hite guarhu. Ai padongani do dihita naso mangalohita. Ai nasitong do hatakon tuhamu. Napainupon aik satahu tuhamu di bagasan goarhu ala Kristus napunahamu dang namago upanii. Alaina manggasi pisada sian namet meton akan naporsia diau denggan ma ginatukon lusung batu turukungna laho mangalonokon ibana tulau. Jalamolo digasipi tangamiho gotap ay dingganantel panghobongot tuhanguluan unang mardua tangan ho marobur tunaroko tu api nasoramitop di nasoramate gulokna di nasomitop apina asa molo digasipi patmiho gotap ay dingganantel panghobongot tuhanguluan unang mardua patho didanggurhon tunaroko dina soramate gulokna dina somitop apina jalamolo digasipi matamiho pulsikon adingganan marmata sabariba hobongot tuharajau ni debata unang mardua mata ho dibolokon tunaroko dina soramate gulokna dina somitop apina ai ikon siraa doganup di bagasan api namarguna do sirai alai molotung habbar sirai aha mabahenon paaci posa sai marsira mahamu huhut mardame sama hamu ido sahani turbukon hurian itu kata amanginang dia manabui putih hatta nagabi ojahan si hangoluhonon marhiti-hiti hata ni debata laos dihita ke perjamita nabui buanota di pertanyaan nana yang patu paun ni huriata rohaku marhiti-hiti tangiang dohot pergumulan naung manguji marnida turbukon adong ma tuluhal narikot nanaing si pahusor-husorota atik bohatung mangurupi mana bayi pangaradiota dia kajamita pertanyaan na berjolo bona ni turbuk jamitaon naro sisian ni Jesus na margoar si Yohanes madapoton Jesusi ro si Yohanes madapoton Jesus niojar ni barita naung binegina taringot tu halak na pabalihon sibolis marhite-hite guarni Tuhan Yesus adong halak diduru ni akasisiani na dipaloas debata marhuaso pabalihon sibolis marhite-hite guarni Tuhan Yesus om masih bikasi ubay naro si Yohanes madapoton Yesus aga manabui idaota sian poin na perjoloon hurian itu hata di hamu amanginang macairikot
dituturi, diajari, jala ditiroi hata ni debatado hita marhite-hite Markus bidusiaon di ayat 30 lalui. Mangukap haporsiaota, mangukap hatauota mangatusi aidada bui haabatan huaso ni debata mangula dingoluni manang isepe. Allah mampu berkuasa memakai siapa saja untuk menunaikan tugas panggilan misi kerajaan Allah. Odona saimanginona dirohani si Yohanes. Na pinaborkat ni pikiran na adong hom diduruni nasida nabui mangulahon aka halongangan marhiti huaso ni Tuhani. Gabi berusaha ibana pasahat tentu Yesusi mengalului pembenaran. Nabui do hape halak diduruni hom nasida akasisian ni Yesus mangulahon lomone rohani Tuhani. Seolah-olah adong pemahaman na muncul siang turbukon nang di bagasan pikiran ni si Yohanes. Hom ni nasida ma namar huaso laho mangulaho naka persuruan ni Tuhan Yesus. Ubay na didok ibana macay nal di ayat 30 lalui. Dan olo ibana manghihutok kita jala hurarang hami do ibana ala sohita diihuton. Konsep berpikir dari Yohanes itu dibangun oleh pemahaman yang sempit. Taringo tu harajau ni debata nabinuan di Yesus. Jala odo soso nang dihita di bagasan tikion mangatusi turbukon hatik behado amanginang di bagasan pardalanan ni haporsiauta, di bagasan pardalanan ni ngoluta, bahkan di bagasan pardalanan ni pelayanata songon si ihuton Kristus tagamo dope jupang pemahaman nama molati aka ulaon home kelompok marhite-hite pemahaman na jupang di rohani si Yohanes di son. Apakah kita dalam pelayanan kita, apakah kita dalam perjalanan kehidupan dan perjalanan iman kita masih di dalam bingkai fundamentalistik, ketertutupan akan keadaan atau keberadaan orang lain di sekitar kita. Kita menganggap bahwa kita adalah yang terbaik dari komunitas-komunitas yang lain. Sai jupang dope ulaning di bagasan para saurata si ganupari nang di tonga-tonganya kapakobasion para bolat-bolatan kelompok A, kelompok B, dohot aka nabui mangotapi habal gaun ni harajaun ni debata. Perjupangan ni si Yohanes dohot Yesus di bagasan turbukon. Niojar ni namasa na ni idana songon nauta ida tajahanakin. Marhite-hite ido haradeon ni Yesus di bagasan asini rohana pature-ture pemahaman, pature-ture pangatusion, pature-ture haporsiaon ni si Yohanesi laos ido nang hatani Yesus na pature-ture pemahamata, rohata, pikirata, bahkan haporsiaota di bagasan na manghihuton Yesus. Jodoh say jupang pemahaman manang usaha na mencoba membatasi kuaso ni demata nanang mangula di ngulu ni jolmai. Hape matsay takas nal marhiti-hiti akabarita nabuhi ta ukal sian bibel taon. Iya Tuhan Yesus Kristus dada Tuhan ni sada komunitas alai gabe Tuhan ni saluhut jol marwibana juru selamat si palua sadok portibion. Ino na tayo di Yohanes 2 ayat 10 nomi. Ay songonondo holong ni rohani debata tu portibion. Allah yang menyelamatkan itu bukan Allah yang menyelamatkan satu kelompok saja.
Tapi Allah yang mencintai maka holongi paluahon saluhutna ai ibana dada debata ni sadahum alai debata ni saluhut natinopa do ibana. Maka marhite-hite turbu jamita partangyanganon diuji dono aing di bagasan partangyangatna nang marhite-hite akaparsaoran cigano pari asalam takas panadauta maradopon ulaon itu hani dada holan mangula debata holan tu bagasan dirita ale mangula debata nang sahat tuliat portibion. Kedatangan Yohanes menjadi kritik yang dipakai oleh penulis Injil Markus yang mencoba membatasi Yesus menjadi juru selamat satu komunitas saja. Dan kritik itu juga disampaikan kepada kita saat ini supaya kita mampu melihat bahwa Yesus yang kita sembah, Tuhan Yesus nataha porsiai ima debata nama ngula songon si palua disaluhutna bangso. Maka marhite-hite turbu jamita partangyangan sadarion di pai baru Jesusima pemahaman pangatusion ni si Yohanes laos di pai baru manang pangatusion dohot pemahamata. Ubayna di dok Yesus di ayat 20 sia 40 dohot 40 sada. Taringo tuaka pakobasion ulaon niaka namangihutton Yesus tanda kutip. Jadi ada kritik hata hita napinatol hasni si Yohanes itu adalah seolah-olah mau membangun kelompok-kelompok perbulat-bulatan di antara nihalak na porsia tu Yesus. Alero Yesus di pai baru marhite-hite hata nama ce arga nama do. Alai di dok Yesus ma dang oraan munanian aidang tagamon isahan nihala kau dung jolo diulahon hagogoon marhite-hite guarku. Allah bisa naboi do pakion di debata manang isebe gabe parhitianna patuluson haluauni. Boy pai huti-hutotai nang dibarita na pinatolkas ni bibelta dia kepada narubi dipakai debatado Raja Kores gabe parhitian di debata paluahon bangsoi sian habuangan. Dipakai debatado buru ni raja parau pagudang-gudang si Musa disakap haluau ni debata nanaing patuponna di Mesir. Buwi nang taida di parsaoran ni Tuhan Yesus na Roman dapoton huta tirus pajupang dohot borusiro Venesia nanaing madok Yesus ida ada holan Yesus ni si palua ni sadahum ale si palua ni saluhut bangso. Maka Yesus katakan dada haporsiaon seremonial manang identitas sabing ngolu ni halak na porsia tu Yesusi. Dada pengakuan manang padohan sambing nabuhi patuduhon sada jolma songon si ihuton Yesus. Alena rikot sa sitongna naing patar Yesus Kristus si paluai marite pikiran marite hata nang ulaon niaka na porsia. Ubay na di bagasan turupukon matsai adar di pato orang Tuhan Yesus molo adong na mangulahon aka ulaw na ringgan di bagasan guwarni Tuhan Yesus Kristus ido halak na olo di pabakit di pajongjong jara dipake debata lao parhitian ni haluaon na sinakapanna ai padongani duhita naso mangalo hita ni na Jesus ai dangta gamon itsahon ni halakau dung jolo diulahon hagogoon marhite-hite guarku asadang holan pengakuan sambing manang identitas sambing manang dadaholan pamujion sabing unok ni haporsiaon ni nasa sihuton Kristus alenau rikot hadirion ni nasa na porsia di Tuhani
di Tuhan Yesus Kristus Tuhani ima hadirion nasai manoktong marparbue ngolu nadinggan tu humaliang. Kurian itu hata na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan pertangiangata tikion marhite-hite turpuk Markus bidusia ayat 30 lalu nang sahat tu ayat 50-on. Di pature-ture manuaing hapor siauta dinahinirim ni Tuhani asa unang adong napaburnang-burnang diri membangun komunitas secara berlebihan alidang targarida patar parbue niaka naung ni hapor sia anna gok kondo jojo ni Jesusi tu si Johannes nang tu si sianna nang tu hita di bagasan tikion manogiho kita marpardopahan tuna diulan itu Tuhani dung di patorang ibana di bidu sia taringot tu hamamatena dohot si taononna. Yesus Kristus datang untuk menderita asa ibana gabe haluaon dohot hangoluan ni saluhut jolma. Jadi ngolu namar parbue lebih penting daripada sekedar pengakuan panidangion dohot ibadah nang komunitas manang identitas. Tapi kehidupan yang selalu berbuah akan mempercepat parlojongon, pahatopon parlojongon, hararara ni misi ni Jesusi nagabe si palua diganup bangso. Napatuluhon nabui berengota siang turbukon namace argatik boha mangurupi hita mangatusi dohot paradehon jamita di pertangyangan di igil Tuhan Yesus do hapolinon ni nasa si ihuton Tuhani di bagasan hapor siaon natogu jala di bagasan parbue ni ngolu natogu hot di bagasan hapor siaon nang hot marparbue pasangapon Tuhani ubain na dido molo nasi tongdo hatakon tuhamu ninna ibana molo digasipi tangam miho ponggol molo digasipi patmiho ponggol molo digasipi matamiho pulsikon dang dihirim Jesusi jubang di ngulu niak kasisianna hapor siaon dohot parbue namar laok ikon hapor siaon napolido parbue nama cetakas manoktong makatidakon Tuhani amangin ang hurian itu hata nangin olongan di bagasan Kristus Yesus buado roham mulu disadatiki nungamaleho jala marsakap mahona yang maparsaulikon si panganon dung dapot si panganoni martangiang tuadopan di debata mandok mauliyahate are ditikilau di pangan si panganoni tiba-tiba adong ipos di bagasan si panganon namar lauk ipos udutan mudope mangaton si panganoni nang pemaleho gudang halak na husukun dang apala lomo berohana mangaton si panganoni alanunga si panganon namar laok ipos hapor siaw taipe ikon borhat sian hapor siaon napolin unang adong nian sian bagasan hadirion ni nasa si huton Kristusi naso sikop pangihutononna naso sikop pakanguluhononna naso sikop papatarhon ngoluna marhaluaon tada perbuelas niroha dinaung pinatupan di Yesus haluaoni marhite-hite silang nabadiai sotung jupang di tonga-tonga ni ngoluta ubay na didok Yesus macetakas molotar digasipi tangam miho ponggol molo digasipi patmiho ponggol molo digasipi si malolong miho ponggol. Yesus menginginkan kesetiaan, Yesus menginginkan komitmen
supaya setiap orang yang percaya kepada Yesus, mengikut Yesus, benar-benar berangkat dari iman yang kokoh menuju kesempurnaan seperti yang Yesus sempurna lakukan di dalam penyaliban. Borkat sian roha natogu, sian hapor siaun natogu, asa gabe puji-pujian pamatang tahun. Ai si lehon-lehon ni debatadui, asini rokan ni debatadui, si hangulu honota, asa mulu di paluas debata, kita maparsaulihon, hahipason, hasisikop ni pamatang, nang dia kapambahinan ni debatan na maragami. Naing tapake isaluhut na, gabi soli Deo gloria hasangapon holan di bagasan Tuhani. Na berpudi dung dipature-ture Jesusi pemahaman ni si Yohanes nang pemahaman ta jala dijauhi ta asa gabe marparbue hapor siaw na manok tong marparbue tuhumaliang jala ditugihom musehita marhapolinon unang gabe jupang parhapor siaw na marlaok di pasiko may muse marhite-hite hata ni Jesus na madok say marsira mahamu huhut mardame sama hamu. Halap na mangihuton Kristus dang mitto palito ni hadamion sian rohana. Ikon say marpardopahan do ibana tuhadamion naung pinatulus ni Jesus marhite-hite pardamiata doho Tuhani dihau pinar silangi. Asa molo halak naung mangihuton Jesus hape naung majalo madai asini rohani debata padamihon kita tu debata siaragam niya kahadusaon. Ubay na halak naung makanguluhon hadamioni dang mitto palito ni damai sian rohana radima ibana gabi siboan dohot sibain dame ido sirani akana porsiai maniraya kaparsaoran na hurang denggan pature-ture aka komunitas nasoharu makarikoton hanguluan jala marhite-hite todi hadameon nasay marsi gorgor di bagasan ngulu niaka si huton Tuhani patar maharajao di debata humaliang jala torop ma nadapotan asini rohani debata dihaluaun nabi natupani Tuhata Yesus Kristusi. Amin martang yang mahita mauliate matuhan nabasa paluas mahami marhapolinon lahu makatindak kuasa di bagasan hapor siahon na manok tong marparbue songon parbue na pinatulus ni Jesus dihau pinor silangi bahin mali Tuhan ngulu namion pake mahami gabe ula-ulam para raton hatam dada be di bulat-bulat akape mahaman alai gabe manata marpardopahan tu holong nerokan ni debata tuhu maliang asalam rarat harajaumu jalalam torop halak na mangihutoko di bagasan Kristus Yesus. Amin.